Ang pag-aaral na ito ay bis lamang sa aking natutunan. Don't forget to subscribe my YouTube channel and like and share and comment down below. Hindi to Tagalog translation. Let's begin. Rang, rang. Kulay, kulay, kulay. Kaala, kaala, kaala. Item, item, item. Sapid, sapid. Puti, puti, puti. Pila, pila. Dilaw, dilaw. Lal, lal. Pula, pula, pula. Hara, hara. Berde, berde. Nila, nila. Asol, asol, asol. Bengani, bengani. Lila, lila. Gulabi, gulabi. Rosas, rosas. Narangi, narangi. Kahil, kahil. Bura, bura. Kayumanggi, kayumanggi, kayumanggi. Sliti, sliti. Abo, kulay abo. Asamani nila, asamani nila. Asol na langit, asol na langit. Don't forget to subscribe my YouTube channel, share and like and comment down below.